Mae bod yn berchen ar fusnes yn gallu bod yn sialens. Mae yna gymaint i'w wneud, cynifer o bethau i feddwl amdanyn nhw, cynifer o benderfyniadau i'w gwneud. Mae'n wirioneddol bwysig eich bod chi'n cadw pethau dan reolaeth a'ch bod yn gallu cadw'ch bys ar y pwls. Yr allwedd i gadw pethau o dan reolaeth yw bod yn drefnus. Mae hyn yn helpu'r busnes i redeg yn llyfn ac i bawb yn y busnes fod mor effeithlon ag sy'n bosib. Mewn munud, byddwch chi'n edrych ar 4 maes pwysig. Ond yn gyntaf, gadewch i mi'ch atgoffa chi, mae un agwedd bwysig ar redeg busnes yw gwybod beth yw'r holl ddyletswyddau cyfreithiol. Wrth gwrs, mae'r rhain yn wahanol a dibynnu ar ba fath o fusnes sydd gennych chi. Gwnewch yn siŵr eich bod yn gwybod beth yw eich cyfrifoldebau cyfreithiol, a gwnewch yn siŵr eich bod yn cael gwybod am unrhyw newidiadau mewn deddfwriaeth. Mae rhagor o wybodaeth am hyn ar wefan Llywodraeth y Deyrnas Unedig. Rwy'n eich cynghori chi edrych ar y wefan, ei rhoi yn eich rhestr ffefrynnau ac edrych arno'n rheolaidd. Nawr, gadewch i ni edrych ar y 4 peth all helpu chi i gadw pethau dan reolaeth. Y cyntaf yw creu systemau effeithiol. Mae hyn yn golygu gwneud pethau mewn ffordd gyson ac effeithlon. Bydd hyn yn helpu chi osgoi ailadrodd tasgau heb fod angen, a bydd hefyd yn sicrhau na fyddwch chi'n anghofio gwneud tasgau pwysig neu'n methu dyddiad pwysig. Gwnewch eich gwaith gweinyddu a'ch gwaith papur yn rheolaidd. Mae'n syniad da neilltuo amser penodol bob wythnos. Cadwch eich gwaith papur a'ch ffeiliau electronig yn drefnus. Mae'n ein gwneud yn haws dod o hyd i bethau ac rydych chi'n llai tebygol o anghofio talu biliau neu fethu dyddiad pwysig ac yn y blaen. Meddyliwch am sut y gallwch chi symleiddio tasgau dyddiol. Ceisiwch sefydlu trefn rheolaidd neu weithdrefnau syml. Bydd hynny'n golygu na fyddwch chi'n ail-ddyfeisio'r olwyn a bydd hefyd yn arbed amser i chi. Yr ail beth i'ch helpu i gadw pethau dan reolaeth yw defnyddio technoleg yn gefn eich busnes. Bydd yr rhan fwyaf o fusnesau'n dibynnu ar gyfrifiaduron, meddalwedd, apiau a'r we ar ryw ffurf neu gilydd. Mae hyn yn gallu eich helpu i fod yn fwy effeithlon, ac mae'n golygu hefyd eich bod chi'n gallu cael gafel ar ffeiliau pa bryd bynnag ac ym mha le bynnag y byddwch chi eisiau nhw. Fe all fod yn gost effeithiol iawn hefyd, ond gwnewch yn siŵr eich bod yn meddwl yn ofalus ac yn cael cyngor cyn i chi benderfynu dim. Y peth pwysig yw bod yn siŵr bod popeth yn gallu gweithio gyda'i gilydd, a bod modd ymestyn ac ehangu pethau wrth eich busnes dyfu. Mae'n bwysig hefyd i chi feddwl am ddiogelwch, systemau a data. Mae digonedd o gyngor ar gael. Gofynnwch eich cynghorwr busnes yn Busnes Cymru eich cyfeirio i'r lle iawn. Y trydydd peth yw rheoli'ch amser. Mae'n hawdd iawn bod yn brysur drwy'r dydd heb gyflawni fawr ddim. Gosodwch y nodau a'i rhannu'n dasgau unigol. Dechreuwch bob dydd drwy benderfynu beth yw'r pethau pwysicaf eich chi ei gyflawni'r diwrnod hwnnw. Cofiwch dylech chi ganolbwyntio ar y pethau sy'n effeithio'n uniongyrchol ar eich incwm. Defnyddiwch restrau gwirio hefyd. Mae nifer o restrau fel hyn yn y modiwl yma i chi lawrlwytho fel man cychwyn. Mae creu blociau amser mwyn canolbwyntio ar yr un peth yn ffordd dda o fod yn fwy cynhyrchiol. Rhowch gynnig ar hyn eich hun a diffodd y ffonau a'r e-bost efallai fel nad oes neb yn tarfu arnoch chi. Wrth gwrs, fe all dirprwyo gwaith a defnyddio ffynonellau allanol helpu eich rhyddhau chi i ganolbwyntio ar y pethau rydych chi'n ei gwneud orau. Y peth olaf i'ch helpu i gadw pethau dan reolaeth yw cyfathrebu'n effeithiol. Mae cyfathrebu gwael yn arwain at gamddealltwriaeth a phroblemau. Byddwch yn ymwybodol o sut y byddwch chi'n cyfathrebu a'ch tîm a'ch cwsmeriaid a dweud y gwir a phawb sy'n dod i gysylltiad a'ch busnes. Gwrandewch a cheisiwch ymateb, ac bod negeseuon e-bost a thestun yn gyflym ac yn rhwydd, peidiwch ag anghofio siarad â phobl hefyd. Mae'r rhan fwyaf o bethau rydyn ni wedi sôn amdanyn nhw'n amlwg. Meddyliwch cyn rhithro i wneud pethau, a threulwch ychydig o amser yn cynllunio ac yn paratoi. Byddwch yn falch eich bod wedi gwneud hynny, a bydd yn sicr yn eich helpu i gadw pethau dan reolaeth.